hata ni Debata i, baen ma i gabe tongkat kehidupan. Bereng, gabe rumah tangga na bahagia ma ho sitiruon di jolo ni Tuhan, dohot di jolo nami. Gabe ma ho, sai gabe, sai gabe da. Bereng, nang songon i di edangku, mauliate da eda, sahat dohononmu tu hami, nang pe so ro ibotomu, las do rohanami mangadophon joujou i eda, ingot eda tu hami. Jadi, saur matua ma ho eda, tutup ho tu sogot da. Jadi, las ma rohanta, las rohamuna, nunga ro hami hula-hulamuna, sian boru dohot angka martuamu dohot hula-hula, bereng, mauliate. Hupasahat hami ma muse tu bona ni ari Panggabean dohot hula-hula naposo Panggabean. Gabe jala horas, mauliate di hita. Mangkatai ma hita amangboru. Mauliate ma di hita, tarlobi mauliate ma di Tuhanta na mangalehon ari na uli, ari na denggan di bagasan sadari on. Hari yang sangat bersejarah buat pengantin berdua, pengantin laki-laki, pengantin perempuan. Hari yang sangat bersejarah. Ya, ingat tanggal ini. Buat atas pernikahan satu hari ini, ya, apa yang sempat disampaikan oleh hamba Tuhan di gereja tadi. Itu yang tidak begini. Ini akan saya campur-campur bahasanya, ya, bere. Aku marbere na sama kau, bere. Aku asli orang Naga Timbul, sekampung sama Ompung Doli, ya. Ompung Markus. Nah, ini asli dari Naga Timbul. Berbahagialah, bere, ya. Selamat berbahagialah. Selamat menempuh hidup baru. Ya, saling bertukar pikiran. Kalau yang berumah tangga, bere, ya harusnya tamat. Kalau dibilang tamat, udah di liang kubur. Aku sama nantunangmu selalu merasa kalau seminggu ada 10 kali berantem. Tapi bukan dimaksud dalam hati. Jadi begitu juga nanti. Kalau dalam satu hari ini mungkin betapa bahagianya, tapi setelah dijalani nanti mungkin jauh dari yang diinginkan. Ya, tapi salinglah bertukar pikiran. Ya, bere Manurung ya. Kalau belum masak nasi, jangan marah-marah. Ya, dimasak sendiri. Aku masak sendiri loh. Nah, ada orang bilang, orang bodoh itu kalau mau apa, masak air teh katanya kering. Bisa gosong air teh dimasak. Ya, nggak mungkin air teh bisa gosong. Ya, tapi itu pun supaya kita agak ketawa. Ya, terima kasih. Itu yang bisa saya sampaikan dari bona ni ari Panggabean sama hula-hula na marhahamaranggi Panggabean, yaitu Bapak Uda Jatibarang. Inang Uda itu udah diangkat jadi boru Panggabean, jadi kami lah itu. Bona ni ari itu hula-hula ni ompung, ya. Ompung dulu itu mamaknya boru Panggabean. Ya, itulah kehadiran saya di sini, bere. Doa saya kepada Tuhan, ya. Semoga lah diberkatkan, berkatnya dicurahkan buat rumah tangga kalian, bere, ya. Itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih buat kita, ya. Ito. Oh, ito. Alusi, nah. Saut ito. Gokhon sipaimaon ninna ito, joujou sialusan. Jadi joujou i nunga hualusi saonari ito, nunga dirau ito, ito. Nang pe so ro ito tonga-tonga di bagasta tu Medan, alai arga do ito, joujou i ito da. Songon hata ni ito do ro ito da. Andor hatiti ninna togu-togu ni horbo, andor haduka togu-togu ni horbo. Pengget sari matua ma ho ito da. Paini pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono ho ito da. Sari ma ito da. I ma na boi tarpasahat ahu ito, alana manang waktu ita ito. Mauliate ma ito, boi ita pajumpang saonari dison. Sian on tu puding nari, piga nai bere, siap do ahu ito mangadopi da. Tangkas ma boi ito, ate ito. Horas ma jala gabe, songon i ma, tek hami. Bona ni ari dohot hula-hula na marhahamaranggi. Mauliate. Pasahat hami ma tu hula-hula ma na marhahamaranggi Lumban Tobing. Lumban Tobing adong do? Oh, baen ma tulang. Mauliate di Tuhanta, mauliate nang di hita. Di hamu pengantin nga tung godang angka hata na denggan masingot dijalo hamu. Lehon hamu ma i, lehon hamu di basa roha. Sian hami hulahula na marhahamaranggi mandok, tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Ima tutu raja nami. Hita dohot pangidoanta do di hita na ganup dison, didok hata ni natuatua, bona dolok hatubuan ni tandiang, Tao Toba denggan panjalaan porapora. Burju jala sai ditangihon Tuhan ma tangiangta, ihut ma dipasahat nang silas ni roha. Songon i ma sian hami, gabe jala horas. Gabe jala horas, ya. Hupasahat hami tu hamuna bona tulang Simamora. Bona tulang Simamora. Ba ita, bona tulang Simamora. Sada ma ita. Jadi, mangkatai ma ita. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Ulaon las ni roha di partingkian on, marhite naung manjalo pasupasu, pardongansaripeon, pahompu nami baoa dohot pahompu nami boru, marhite si Margaret, hami bona tulang Simamora ya, Simamora Debata Raja, itu Manurung, ini Debata Raja ya. Jadi di pahompu nami, mauliate ma di ulaonmuna sadari on, dohot do hami martangiang, asa anggiat gabe keluarga na berbahagia hamuna, keluarga sitiruon, di keluarga, di masyarakat, di negara on, jala mabiar di Raja Jahowa, ya, dipakai itu. Jadi di kedua orang tua, di inang boru Rajagukguk, nantulangku do. Boru Tompul do da inang. Ate, hata ni bona tulang do da inang da. Anggiat ma tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma nasida, tubuan boru, donganna ma i saur matua, tangiangta ma i. Ima tutu. Jadi, molo angka di pengantin baru, ingkon pakeonmuna do hata sohot. So di haposoon, hot di hatuaon. Ima na parjolo. Na paduahon, tangiang nami na torop on, tarlumobi horong ni hulahula saluhutna. Tolu do hasipangkeonmuna. Marhagabeon, maranak marboru. Marhamoraon, ima angka sipangkeon masalah ekonomi. Marhasangapon, angka jabatan. Alai ingkon pangkeonmuna do sadari nai, ingkon gabe opat ma. Marhaporseaon. Asa songon na nidok ni si Josua, molo ahu dohot donganku sajabu, Jahowa do ulaon nami. Pangke hamuna ma i. Asa anggiat, songon na nidok ni natuatua, tubuan laklak ma hamu tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Antong, di siala ni i, pangke hamuna ma keluargamuna on, biar mida Jahowa. Asa dapotan angka pasupasu di hamuna, unang marisuang angka tangiang ni angka na torop na marholong ni roha tu hamu. Jala didok saursaur ni natuatua, dibuat ma hau toras baen sopo di bagian, manang ise na burju marnatoras dohot marsimatua, dapotan parsaulian, tongtong diramoti Tuhan. Gabe ma tutu. Di siala ni i, huboan hami do parhitean, secara simbol adat habatahonta, marhite ulos na hapal, ulos torop tambu, dohot ulos na ganjang, asa anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas tu hamuna tu joloan ni ari on. Asa didokkon natuatua, sahat ma solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, nunga sahat ulaonmuna adat na gok apala di tingki on, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma hamuna diramoti Tuhan. Songon i ma hata sian hami, sian bona tulang Simamora. Mauliate ma, sidok boti hami. Hupasahat hami ma tu hamu tulang rorobot Sibarani. Tulang rorobot Sibarani. Jadi di hita tulang rorobot Sibarani, dos ma rohanta. Ala ro do ho boa sian Tarutung. Jadi didok rohangku, madumenggan ho mandok hata. Dokkon ma. Mauliate ma di angka amangulangku, na rohangku, amangulangku ma nian mandok hata. Alai molo tung sada rohanta, angka amangula, na mangolu sahatmuna. Ala na mangihuthon Rajagukguk do hita di tingki on, naung hata ni Rajagukguk ma hatanta, ima dohononku tu hita saluhutna. Mauliate ma, gabe jala horas. Hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami Rajagukguk, huhut paidua hamu ma tortormuna raja nami. Rajagukguk. Antong huhut ma paidua hamu tortormuna, dung habis mandok hata. Jadi raja nami, sahat raja nami. Hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Dung simpul annon mangulosi, mulak ma hamu tu ingananmuna on raja nami, alai taatur ma annon parbarison, asa ro hami mandapothon hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Didok natuatua raja nami, ndang sundat na marulung, nang pe bulung na so badia, ndang sundat pasahaton somba ni uhum niba, atik sipasahaton ndang so sadia. Alani i, mangarade ma annon raja i, dung sidung mangoloshon, ro ma hami mandapothon hamuna, songon i ma raja nami. Pasahat hami ma tu hamuna hula-hula nami Raja Guguk. Jadi sahat tu hita Raja Guguk. Alai songon do nang ompungmu, ompung boru, dokkon hata songon i. Dokkon pas, singot ma ompung. Oh. Jadi, gabe jala horas. Jadi, ro ma nuaeng. Dohot di bere, di bere, kan? Mangula nangkin raja, na mangoloi on, sude mandokkon masihaholongan paling tahan. Dohot na tua-tua, tano jurung tua, hatubuan ni simburu. Ingkon burju do ho manurung marsimatua, burju ho martungga ni boru. Ima tutu. Sude ma angka sipatua, ingkon burju marsimatua. Di ho, ibeberengku. Tabo inna na minum huhua, tabo do mangkarak doli. Ingkon burju do ho marsimatua, burju ho martungga ni doli. Ima tutu raja nami. Ia dohot mana, ia Simanurung laho do mandapothon boru Sitompul, ditinggalhon do natorasna. Songon i do nang si berek ni siboruboru. Laho do berek ni siboruboru on mandapothon Simanurung, ditinggalhon do omakna. Ima dohot mana. Ya, alai ingot hamu ma pesan ni pendeta i, masihaholongan. Na so jadi siram, ia so jadi. Au parker tabe do au, Manurung, disiplin, di sude kerja disiplin. Bang gepeng, ulang gepeng, parker tabe, ulang, ada dah, songon i ma da, jadi, nangkin hubege mulai sian na marhata sinamot hita, sada baoa. Pangidoan nami tu Tuhanta, sada gabe 11. Ima tutu. Ya, sada gabe 11. Songon i ma ate, tubuan laklak ma tubuan singkoru, di dolok ni Purbatua. Situbuan anak ma hudok boru, donganmuna i sahat tu na saur matua. Gabe ma tutu raja nami. Bintang lalu listo puna sumorop, anak pe riamu, boru pe torop. Ima tutu. Songon i ma nang di ibotongku, opat ni si Meri manjompo, ai si Popi. Jadi, dung ro teleponmu, laos rohangku. Mauliate Tuhan i, marga Manurung parker tabe inna. Memang mau ulang dia begini tuh, kan? Ayo, parker tabe. Jadi, dan biasa, mau pulang, aduh, aduh, koma, tanggo tu Malobo, aduh, rapi ma, tanggo tu Malobo. Nang dang saur matua ma tongku. Pairing pahompu, sian hela Manurung on, sahat ma ho tu na marnini, sahat ma ho tu na marnono. Ima tutu. Jadi, anggo sahat-sahat ni tolu, sarumpungmu ma annon. Ya? Ompung, tuson. Ompung, bama, tuson. Oh, i do. Oh, jadi, dison ulos ni tulang. Ulos na ganjang. Simbol do on, na ganjang on. Sepanjang umur hamu na dua. Rambu, sitorop, rambu, sitorop, sitorop hamu na dua da. Sahat solu, i do tu bontean. Hupasahat hami ulos ni tulang on, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Jadi parmusik nami, ala nami pasahat do ulos tulang on, parmusikna, baen ma si boru Toba, si Toba na i ganti boru Sitompul. Boi do, pangidoan. Si boru Toba, si boru Toba, Toba na i ganti boru Sitompul. Jadi. Baen ma. Iya, jalan, jalan. Ada beda, ada pusing. Hei. muna manang da nuaeng da. Nunga itanda ho au, Ompu ni si Toto, marhobot na i ama. Jadi, anggo pangidoanku tu hamu na dua. Mauliate di Tuhan, di ngolungkon marhasohotan hamu, dapotan ama pahompuhon si Bebon. Sai anggiat ma gabe hamu amanta. Ompu, ompu, ompu. Ibu do na marhaha. Sahat tu sonari. Jadi amanta, so gabe tu pahompuhon. Songon holong ni rohangki tu pahompuhon, songon i ma holong ni mama. Gabe nang tulang. Olo, pung nemu. Ama kelas. Gabe ina na denggan ma i. Jolo damang. Songon i ma eda markeluarga tu Simanurung. Gabe jolma sihaholongan ma pahompuhon damang. Ingkon dos rohamu. Masihaholongan, masiurupan, masianjuan. I do ruhut-ruhut ni rumah tangga damang. Jadi ulahon hamu ma i, porsea do au di Tuhan i amang. Songon hata ni pandita nangkin i. Oja, di hamu damang, sarupa goarmuna dohot pahompuhon. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu, diampehon ma goarmuna i, gabe ngolu na denggan di portibi on damang. Jadi tung songon i pe hatangku amang, songon nidok ni natuatua. Sahat solu, sahat tu bonteanmu. Hupasahat on ulos on sian ompungmu amang. Gabe ma hamu, gabe jala mamora ma hamu damang tu joloan ni ari. Mari kita pulang. Nga baen hamu ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tamba na uli, tamba na denggan. Adong do ulos sian inang tuam Palembang dohot angka inang udam da. Pariban ni oma. Da, ndang pola iampehon, sorpi ma ate, na marhite tingki hita ate. Da, las ma rohamuna angka amangboru da, pasahat ma. Sap, tiga, opat. Mauliate ma. Jadi songon i ma, amangboru Sitompul, songon i ma cara nami, sude horong ni hula-hulamuna. Pasahat hami ma tu hamu, adong sidohononmuna. Mauliate ma di hamuna raja ni hula-hula nami saluhutna. Las roha nami di haroromuna raja ni hula-hula sian ginjang sahat tu toru. Di las ni roha nami i, hami pe tutu ro do mandapothon hamuna laho manomba hamuna. Jadi molo boi, molo baris opat pe tabaen, agak tu jolo ma hula-hula i parjolo, asa boi marbaris sude, asa ro hami mandapothon hamuna. Boi do marbaris opat tabaen. Jadi, boi nang na siap hita. Jadi, amang pande nami. Gabe, Bang, gabe. Gabe. Ala naeng ro ma hami laho manomba horong ni hula-hula nami saluhutna. Baen ma amang tortor nami, sian buku Endenta na Dengganmuna, Somba ma Jahowa Debatanta.